Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Европе Ӏаш болу вайнахага массаьрга а Делан дуьхьа беш кхайкхам бу яра, Германехь Эссен яхачу гӀалахь вай маьждигца юьйлина йолу проект хӀинца а чекхъяьлла яц вай, хӀорш цхьа жимиг дакъа ца лоцахь. Баханчу мархин баттахь дуккха а бусалба вежарша а, йижарша а дакъа лецара оцу маьждигана. АллахӀа къобал дойла шу массеран а сагӀанаш. И мархин бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа почти сеца ала мегар долуш хьол тӀе лаьтташ ду оцу маьждигца бор, карантин баьхьна делча дӀаюьйцуш яц иза. Юха а окху тӀебеначу безачу мархин баттахь Делан дуьхьа бусалба вежаршка а, йижаршка а кхайкхам бу ас беш берг, Делан дуьхьа оцу маьждигана шайн аьтту баллачуьра массара а дакъа лацар дехаш. Баханчу мархин баттахь санна вай оцу маьждигана дакъа лаьцча, дика гӀо хург дара оцу маьждигана. Пайхамаран хьадис вайна хезна ду-кх, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дуьнен чохь маьждигаш доьхна болу нахана ялсамани чохь гӀаланаш йохург ю аьлла. АллахӀа дуьнен чохь дуккха а маьждигаш доьхначарах дойла вай, АллахӀа ялсамани чохь дуккха а гӀаланаш йохначарах дойла вай. Я запись массара а шайна бовзучаьрга дӀасахьийтар а дехар дара, цара сагӀина окху маьждигана ахча делча шуна а яла хург яра цигахь, оцу маьждигана чӀогӀа гӀуллакх хург дара цигахь. АллахӀ реза хуьлда шуна массарна, АллахӀа диканца бекхам бойла шуна.